Cicing sarwa sami kurang dikurangi. Sira malih wénten mriki. Ampun. Sami harus dikurangi. Dan itu dikasih. Iki bapak ané ambil iki kurang. Apa nang yang jatuh iki? Bukan bulan waduh ini kok. Eh, adi ujung senang swallow ini. Ora oleh matematika. Enggak. Ibu ané mokoh niki mabangkes apa kéngkén? Adi patuh cara ibu ané ngibing busang to. Tiang berpikir tumbén tiang nepukin nak ngibing gaéné kuda lumping. Bébék, bébék. Kayaknya bagaimana? Di sini, Pak. Kerasaan orang tiang. Si berkat-berkat tuh. Nggih. Alon-alon, nggih. Nggih, abang santai, coy. Nggih. Tadinya selasi sing sandal. Nggih. Nah, jani pada tenang, sanu ayu. Siap-siap busan di Ubud nak kauhan tas iraga buka. Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Om Swastiastu. Mara macelep ka gumi seni, gumi Wanasari, gumi sugih meliah sing buangan buk. Ya, hebat mula. Gusti Wanasari ini ngidang 1 tahun melihatnya tuh. Tugas 1 tahun yang lalu betenan di siong itu. Nah, ini nanti, Pak. Eh, sudah. Di Priok serak, oh, tugas di Priok itu masih masalah, tapi engal-engal. Tugas niku ida ten kayun magadang, magadang. Mangkin niki khusus karena Ida Betara 1 bulan sampun madoping Emapiton Energy Drink. Oh. Penabuh. Medang kemula berhasil. Hebat nih. Iya, medenon lagu damuhan dia nih. Nah, sing kengken. Ora serak. Kan itu delone. Ada dia pecalang, set, tegas. Swastiastu, jero pecalang, tegas masaut. Om Swastiastu. Cara tualen nih. Apa kan siapa, Pak pecalang dia yang panggil? Dija, jadi. Ah, ini orang pecalang kenyel asli nih. Yén to seset, aku nih bisa satu tuh, Bu, itu. Oh, wis nyempang. Udang selem, isi tepi poleng. Wah, baju putih. Pin lepre, kamar selem, saput poleng, sandal pekak. Sepan-sepan. Santai sama rupanya. Mantan Bupati Karangasem. Deretak. Seren banget, Pak. Yang kali ini ngayah niki. Oh, pergi nggih. Nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Kontek, kontek. Pergi sudah di depan, ganti. Makasih ya, ya. Adi lagu ganti lebih gitu. Nggih, maksudnya, Pak pecalang, jangan jadi ya. Oh, nggih, nggih. Jatuh semua nggih. Jangan jadi ngontek itu, ngontek pecalang, teman. Pecalang, pecalang, jadi pergi sampun ning jabo, sret, atau sret. Kijok ada yang ajakan. Sret, bilang nih, sret, bin ngentasin suara dan seduk pasangnya gitu. Sret, neket itu, wah, mau payas. Gamelan, oparung, oparung. Misi sinyal wifi. Udah kayak seret, negak. Maan wédang. Capné buduh. Nyem. Srek, ada di ibu PKK né mokoh ané cara Sophia Latjuba. Srek. Duh, potongan ibu itu. Uli di sirah itu srek. Srek. Yén nak bajang, jumah tiang uli di bohong, srek. Né bohong, né pala srek. Srek, né bangkiang srek. Jit bedik segik srek. Jedak. Tuh nak bajang jumah tiang. Usah né ngaba wédang tuh uli duur nak bagian srek. Berpikir ya, kau. Wih, né apa ini? Gitu kan, srek. Ngetipuk. Kapal gedé sajan. Gedé kapalné. Bodo kéto misi wédang dulu. Tumén nepukin wédang aerobik di kapal. Lah, aset. Gus, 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 niki, Gus. Wédangé lemun, wédangé, nggih. Tapi jajanan potongan gitu. Kan napi, Pak? Kan napi, Bu? Ya, kan ada potongan, jajan potongan sing ada lah. Nah, sing kéké srét. Boleh, ada saja, suksma, sama dari tiang sareng sami. Niki sampun iraga di Bali. Yén suba iraga nangun yadnya, amongkén ja tulus iraga nangun yadnya. Amongkén iraga ngelah arta brana. Yén sing nyidang iraga tulus yadnya sekali, semeton titiang ring Wanasari tidak akan pernah tercapai yadnya getih sekali. Idup iraga di Bali, napi dasarné? Mula yadnya dasarné. Né perlu iraga hidup di Bali, karena kita menjadi orang Bali adalah orang yang beragama dan berbudi pekerti. Berbanggalah kita menjadi orang Bali. Raja, apa hidup di Wanasari? Binyepan jam kuda ja suud. Asal ada liak teka, apa benda loh, teka ajak berapa negeri loh. Aja. Orang jam putus nyén mampu mulai calon orang wi. Nyén kadén tuh. Nah, jam putus nyén jam 7 kok itu, srét, ini jam 1 sing orang pesu nih. Masih pang 3 kan jinten. Orang kok datang kan bakal ngomong cuma, jika dia ngayah, dia ke Wanasari. Calon arang, au calon arang, milu sih. Ngoyong, dong nak kalau nyoba calengnya gitu maksudnya. Dong, dong, milu ke Wanasari. Yén dadong tiangé urin mai, karena produk pengliakan dadong tiangé gagal. Dugas niki ngelekas dari sepeda motor, dugas pasar samsat sing matilang kalau. Dong, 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 yolas, yén dong kalau murung ngeliak, jumah murung ngeliak. Adi bisa jumah murung ngeliak. Awalé perbatasan Bon, Balé Daja di tengah-tengah pemurtian. Itu, au, pas jam 12, pas purnama ni ibi. Pas jam 12, dingeh tiang dadong tiangé pesu di balé. Pas jam 11.30, meglebug mien sampiran bon. Kedablang. Tiang sepanan di Balé Daja, oh, pasti kalau ngelekas dari Celuluk, gitu, dengar. Selalu, wah, ngeras-ngerasan, gitu. Tulung, tulung, tulung. Ternyata ulung di sember. Wah, ditu ngeliat, loh, bicara lohan, pokoknya. Ah, dong, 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 udah ngeliat, diolas. Adi dong nak pelestarian, au, ya nyak lu makan. Oh gitu, au, sing sekali. Bukan ada mémé tiang mah kalau kita dia ngayah. Alih ni pancing kurang nah. Ada kan alih. Bibit, bibit, bobot jelas. Nah, sing kan. Orang mau usah seret, akan mau jalan main, cek melen mulu. Istri-istri riki ngajak bajang-bajang mangkin, jok melenan. Ada bajang-bajang moné-moné macam mana. Kali pebawakin orang tadi ngenah kemang rampel itu. Moné-moné. Ada dua-dua, pesu, beli mangkok, nganggo legging. Jit mau cara bakecok. Nah, legging amat kisut jit tuh. Seret, moné-moné ke danau. Oh, musa mau pakai jalan seret, singgah di Senggol Tabanan. Ada nak bajang, nganggo motor metik, moné celana. Orang patuh konan kulit padat sadar itu. Kan ini Pak Seket, moné celana. Orang maksudnya dia nepukin kok, ada langsung ke kipas, seret. Sing nyak nolih. Masa ngayah ke Wanasari kalau nolih baut jauh. Sing, seret, set, itu ada kaca gede. Set, dipakai kacanya. Kalau di kaca ada pukul. Sing perlu jelas tuh deh. Moné. Nganggo cekel sandal. Orang yang nepukin baut cek makin cepet dengan tahu balik. Tahu, tahu, tahu. Lah, bukan dari pesu. Tapi yang dia nunas ijo, Dumadak adik-adik semeton niki ten wénten kénten, terutama sané istri-istri, ngiring iraga sareng sami, berpakaian adalah hak individu, tetapi raga di Bali wénten étika, wénten sesana, turutilah gaya berpakaian supaya tidak merusak tatanan moral iraga hidup di Bali. Orang perang pakai duit pakai, orang ané wani-wani kan, ai pek bangko mangkin. Asal bereramané ngelunin sing ngrunguang, asal apéné mung glenting. Depanan pesenat, makané mangkin Ida Betara katur ngadeg, calonarang mangkin neked jam 5.30. Nyén ja ané budal, macet antian ban motor ilang ané. Nyamuk nyengel, nyel. Pasti pokok nak kelawan. Jero titiang. Menawi titiang majeng ring semeton sami, mangda tertib malinggih. Santukan Sang Arjuna jagi pacang medal. Mugi Sang Arjuna, wah, mati lewat amus, ya. Sang Arjuna, lain banget ini. Wéh!